Vamos, Mikey. A ver. Andá, ya te Mikey, vamos a ver, Mikey. ¿Acá? Vení, mirá. ¿O acá? A ver. Oh. Muy difícil. ¿Cuántas letras? ¿Cuántas palabras? ¿Cuántas palabras? Dos. Pero no podés hablar. Pero no se puede. No, perdón. Pará. Qué desastre. Era re fácil. ¿Es norteamericana la película? Va. ¿Norteamericana? Va. Ok. Hollywood. No se puede Se puede. Independiente. Independiente. La víbora. No. Serpiente. Serpiente. Reptil. Vos casita. Camino sinuoso. Cobra. La cobra. Mira, un pescado, loco. El pescado. El gran pez. El gran pez. Boa. Pescado. El pescado. El salmón. El... El pez on. Anguila. Habló. No. Abrió la boca. El pescado contra la... Bueno, otra. O sea, con esta no va. ¿Es un pescado? ¿Es un pescado? ¿Pero cómo? Bueno, pero es muy otra, difícil. tira la otra. Bueno. Ah. No hable. Sin hablar. Ahí está. Padrino. Pecado. ¡No! ¿De qué? No sé. ¡Pecado era la primera! Pero era por ahí. Pecado original, por eso la hacía. Ah, pecado. Juan Pablo ¿Cómo Pecado. hacer? ¿Cómo hacer pecado? Quise Claro. hacer un surubí, No, pero bueno. no, pero escúchame, cuando hiciste pecado estuvo brutal. gustó? ¡Ay, me encantó, me Era encantó! pecado, no pescado. Bueno, pero Bueno. te decía sin la S, sin la S. ¿Se acuerdan de quién Cállate. trabajaba? Sí. ¿Quién? Sí. ¿Vos? No, vos ya sabés. Y se pone así. Sí. ¡No digas! Sí. Juan Pablo Gereto. Ahí está. Juan Pablo Y- Gereto. No, Y Alan Sabá. Antonio Banderas, Angelina Jolie. Pero Antonio. Era, ¿Y ese pelo? era divina esa pareja.